Tere hilisõhtust! Veel tund koos meiega telerees, siis kosutav uni ja hommikul mõistagi tööle. Paljude jaoks teist on see arginädala keskne rutiin, aga teate, me oleme tegelikult üsna erandlikud oma jätkuvas tööl käimises siin Eestis. Koronakriis ja jälle tuleb ka seda jätkuvat halba unenägu meenutada. Meie tavapäraseid mustreid Eestis pärast kevadise eriolukorra lõppu eriti muutnud ei ole. Küll aga on muutunud need mustrid mujal maailmas. Manhattanil, New Yorki südames, minu endises kodus, kus on maailma kõige suurem büroode kontsentratsioon, on 90%. Te kuulsite täiesti õigesti. 90% kontoritest jätkuvalt tühjad. Üks igast 10 kontoritöötajast töötab jätkuvalt kodust ja üsna selgem näib olevat, et paljude jaoks jääbki see nii. Et Ameerika trendid jõuavad ka meile siin, selles ei ole mingisugust kahtlust, ongi õige aeg juba nüüd küsida, kas ka meil Eestis võib tavapärane kontoris tööl käimine kaduma hakata ja milline on üldse tuleviku kontor. Kui meil avatakse endiselt moodsaid avatud kontoreid siin, on see trend USA's juba näiteks lõppenuks kuulutatud, avatud kontorid ei õigustanud end. Töö selle igapäevase raha teenimise muutuvast sisust räägimegi täna pikemalt. Aga ka sellest, miks on osa maailma investorite silmis Eestis saanud uuesti kahtlase mainega Ida-Euroopa rinderiik. Küsin seda kohe endiselt suurpanga juhilt, suurärimees Ain Hanschmidtilt. Ning kas teate, et Tallinna on kerkinud sõna otseses mõttes natsilinn? Mis mõttes võite küsida? Näete, ka mina panin omamoodi vormiriided täna selga, et seda uurida ja sellest tänases saates ka pikemalt räägime. Tallinna kodanikud alustavad. Tere õhtust, Ain Hanschmidt. Tere õhtust. Oleme juba pikka aega tuttavad, räägime sina. Kõigepealt alati on siin tore kohat, ükskõik mis kellaajal sa alati naeratad, alati oled optimistlik, aga mina tahan oma esimese küsimusega pisut seda optimismi nüüd maha võtta. Küsin kohe otse, kui palju sina oled praegu see kriisi ajal kaotanud? Raha. No, oled üldse? See on keeruline küsimus, et kui alati, kui ma olen üle elanud või olen juba praegu neljandas kriisis, olen üle elanud 3 kriisi ja siis ma olen alati vaadanud, et kui käed, jalad on terved, mõistus on selge, siis tegelikult ei ole ju midagi kaotanud. Nüüd, kuna me oleme kõik ettevõtjad ja majandusmehed, me loeme oma raha, siis tuleb vaadata, et mida sa siis oled kaotanud. Et noh, meil on raha ikkagi jaotatud erinevatesse kohtada. Mingid asjad on lihtsalt rahas, midagi on aksjates, midagi on kinnisvaras. Ja kui on kriisisituatsioon, siis neid väärtusi on väga raske hinnata. Et parem on neid noh, mitte nagu kokku lugeda, parem on ikkagi tegutseda nii, et kuidas kriisist välja tulla, et kuidas oma ettevõtted valmistuda nagu uueks tõusuks. Sest on ka neid inimesi, kes ütlevad, et kui olete raha investeerinud börsil firmades, siis ärge jälgige seda börsi lühikeses perspektiivis. Turg ongi selline väga, väga keerukas mehanism, ta käibki üles ja alla ja need allaminekud võivad olla väga närvesöövad, aga vaadakem pikas perspektiivis. Jah, eks ta on õige, aga muidugi eks lühikeses perspektiivis on jälle hea teenida. Yeah. Et ja teine asja, et eks see börs on ikkagi lõpuks näitab seda turuinda. Ta hindab ikkagi seda majanduskliimat, mis me keskkond on, kuidas ettevõttel hetkel läheb, kuidas selles sektorisektel hetkel läheb. Et ega börsi hind on mingis mõttes hetkel kajastav õieti õiget väärtust. Sa ütlesid, et sa oled 4 kriisi nii-öelda survivor, üleelaja. Kas me oleme praegu kriisis? Kuidagi linnas ringi jalutades ei tunne, et kriis on käes. Räägitakse küll suurtest koondamistest, ka Tallinkis suured koondamised toimumas. Jah, oleme kriisi keskis. Jah, ma olen sellega nõus, et kui 92 oli majanduskriis, 97-98 oli, 2008 oli ka niimoodi üldine majanduslik kriis, siis seda aasta 2020 tekinud tervishoiu kriisi, mis on üleminemas majanduskriisiks, et seda isele omustab selline sektorile põhine kriis. Et kui me vaatame kogu SKP kukkus esimese 6 kuuga
circa 6,7%, aga samas turismisektori käive kukkus 58%, aga samas ehituse käive tõusis 12%, telekommunikatsioonid tõusid 8%. Et tegelikult on see sektori põhiline, et põhiliselt on ikkagi täna pihta saanud turismisektor, eks nii nimetatud külalislahkuse ärid on pihta saanud, et teised tegelikult ei ole, et ta nagu pangandusse või raharinglusesse veel jõudnud ei ole, et majanduskriis hakkab minu mõttes siis pihta, kui ta jõuab raharinglusesse, kui ta jõuab pangandusse, siis ta haarab nagu kõike. Seda õnneks Eestis ei ole ja loodame, et seda ei tule ka. No selles külalislahkuse tööstuses oled sa kahe jalaga sees, Infotar. Teie firma on ju Tallinki suur omanik ja Tallink on meie riigi üks suuremaid tööandjaid ja suured koondamised, piirangud reisimisel, see kõik annab ju väga teravalt tunda. Ja, teie sektorit on seda pannud ikka täiega. Jah, Tallink on ikkagi turismisektori lipulaev ja kui turismisektor kukkus 58%, siis Tallink teises kvartalis näiteks kukkus 85%. No mis mõtetega te tööle tulete praegu? Kuidas te siis tagate seda, et mitte täiesti põlvile olla? No tulemegi ikkagi selle mõttega, et nüüd tuleb ettevõtte reorganiseerida, et ta oleks... Kui me kriisist välja tuleme, siis oleks tugevam, kui oli enne kriisi. Et ega üks kuldreegel ongi see, et kriisi aeg tegeleda selliste asjadega, mis palju raha ei nõua, aga rohkem ettevalmistada nagu uuteks võimalusteks. Hotellide remontimine, laevade uute tellimine. Jah, uute laevade tellimine, see oli juba enne kriisi. Aga ma tean, et sellest riigi abist pidi suur osa minema juba laeva peal. Jah, aga need tuleb tingimata ära lõpetada ja tuleb valmistuda ikkagi selleks tõusuks, et mina isiklikult arvan, et turismisektoris see kriis on uukujuline, et kas optimistlik senaarium on, et see kestab ühe aasta, no pessimistlikum senaarium on, et on kaks aastat, et kui me vaatame seda... Kus me seal uu peal oleme siis praegu? Noh, praegu oleme me uu alguses, eks, et me oleme nagu... Langeme veel. Langeme veel, et ma arvan, et see talv tuleb raske, aga suvi on juba kergem. Noh, ütleme kõige tähtsam on see, et millal tuleb vaksiin, eks, et kui praegusel momentil me vaatame Euroopa Liidu juhtorganeid ja Euroopa Keskpanka, siis kõik ikkagi külvavad raha nagu tagajärgede likvideerimiseks on need abinõude programmid sirka juba, ma lugesin, etsin selle lugemise pooleli siis, kui jõudsin juba 3 triljoni juurde, siis et nad nagu tagajärgede likvideerimiseks, aga tõud põhjus on ju see koronaviiruseks, et tegelikult me peaks saama täpselt ülevaadet, et millal tuleb see vaktsiin. Aga me ei tea keegi. Jah, no minu arvates oleks siin vaja seda niinimetatud startup firma abieks, et startup firmad on need, kes reeglid lõhuvad, et kui nüüd selle meditsiini tööstust vaadata, siis on seal nii karm ülereguleeritus, et me keegi ei tea, millal ta tuleb. Et kuidas me ei tea siis? No jah, aga seal peavad olema ohutusnõuded täidetud, katsed tehtud. Jah, aga no vaatame, Ameerika Ühendriikide president läks haiglasse ja sai praegu ravimiteks, millel ei olnud kõik testid ära tehtud. Et järsku tulevad mingid start-upid, firmad välja, kes hakkavad juba pakkuma neid vaktsiine. No Venemaal start-up firma ju pakkus juba vaktsiini. Ma ei tea, ma ei oska Venema kohta midagi öelda. Ma lugesin, et 12 august oli vaktsiin endel juba, aga siia maani vist ei ole nagu massidesse jõudnud. Et see on ka tegelikult probleem, et me peame nagu põhjusest jagu saama, et praegu peaks juba siis, ma arvan, igas Euroopa nurgas ehitatama mingid tehased, mis hakkavad seda vaktsiini tootma või inimesed saavad mingid välja õpeta, et see peab jõudma miljonitele inimesteni. See tuleb siis see murdepunkt. See tuleb ütleme, ma ise loodan, et peaks tulema see vaktsiin. Varem lootsime, et tuleb novembrikuus, kui Ameerika Ühendriikide presidendi valimine on. Siin on veel 4. aega. Ja, siis läheb juba 3-6 kuud ja siis ta jõuab enamus inimesteni ja siis hakkab turismisektor jälle ülesmäge minema. Aga võibolla on see ka 2-aastane, nii nagu Hispaania gripp oli tegelikult 2-aastane. 1918. Ja 2-aastane kriiseks. Aga huvitav on vaadata ikkagi Tallinki aktsiat on küll langenud, aga ta on likviidne, ta ikkagi seisab teatud tasandil. Mingisugust kokkulangemist ei ole toimunud, kuna paljudel eestlastel on seda aktsiat, siis seda jälgitakse. Jah, selles kriisis oli ütleme niisugune positiivne trend, eks, et mis oli nagu positiivne, oli palju negatiivset, et Tallinki aktsia kukkus circa 30% võrreldes sellega, mis ta oli enne kriisi. Aga mis oli positiivne, et enne kriis oli Tallingil circa 11 000 aktsionääri. Täna on 18 000 36 aktsionääri või üle eile või millal me siin vaatame. Kõik tulid soodsa tehingu,
ka turule, eks ole. Ja 3000 aktsionäri tuli veel Soomes ka juurde, üle 21,000 aktsionäri, mis tähendab seda, et inimeste majanduslik mõtlemine hakkab Eestis oluliselt kasvama või suurenema. Ja majandusliku mõtte osatähtsus nagu ühiskonnas läheb ka tähtsamaks. Et see on väga oluline, et tuleb investeerida. Nordea Panga nõukogu esimees Vaalrus ütles, et 80% inimestest ei saa üldse majandusest aru, eks. Et tegelikult, kui me tahame nagu jõukamaks saada, siis me peame rohkem majandusest aru saama ja kui inimesed investeerivad, siis nad hakkavad rohkem ka seda majandust uurima ja jälgima, eks. Me panime siin seisma täpselt selle pildi ette, sest sinu selja taga on hoone pank, mille sina ehitasid. Jah, et see on nagu, see oli 1996, kui see idee tuli ja siis oli ainuke kõrghoone, 98 sai valmis ja noh, täna on juba väga paljud need, eks, valmis. Ja nüüd sel aastal käisid sa ühel konverentsil, kus öeldi Eesti kohta, et Eesti on taas rinde riik, Eesti pangandust ei saa usaldada. Sina kui suurpanga endine juht, kuidas sa neid jutte kuulad? No ütleme, see probleem oli juba varem, et me käisime, see oli kas 2016 või 2017 olime Londonis konverentsil ja nagu ikkagi investorid klassifitseerivad erinevad riigid ja erinevad firmad erinevatesse gruppidesse ja oli üks saal, kus oli Estonia, Eesti riik siis ja selle saali siis nagu üldnimetaja oli Frontier Market. Eks, et on ta siis rindeturud, on ta siis rinderiik või on ta siis äärema, et täpselt aru ei saa. Aga noh, igal juhul ta arenenud riik ei ole, eks, et kui me kunagi Eesti sai iseseisvaks, siis me olime arengumaa, oli väga palju fonde ja välisinvestorid, kes tuli see sisse, siis me lootsime, et me saame arenenud riigiks, eks, aga näed, läksime hoopis Frontier Marketi imidžiks ja ma arvan, see ei ole hea, et siin peab nüüd tegutsema selle nimel, et sellest välja saada. On see seotud otseselt siis rahapesuga ja kõige sellega, mis meile siin vajus kaela? Ma ei oska seda nüüd, rahapesuga ma arvan, et ei ole seotud. Aga noh, kui nüüd ütleme sest rahapesust ja Frontier Marketist ja sellest kokku rääkida, siis eelmine aasta me siin kohtusime ettevõtjatega, arutasime oma vahel, siis me vaatasime juba siis ilma selle kriisita, et järgmised 4-5 aastat on Eestile, nagu ütleme, ettevõtluskliima on väga raske. Et esiteks sellepärast, et Eestit räsisid need rahapesuskandaalid, teiseks on see sama Frontier Marketi imits, välisinvestoreid, välisinvesteeringud vähenesid ja panganduses tänu selle rahapesuskandaalidele panganduses konkurents vähenes. Et kui nagu Euroopa keskpangad praegu kõik võitlevad selle nimel, et euroopõrra, see madale euroopõrra, mis on negatiivne, jõuaks inimesteni, jõuaks ettevõteteni, siis Eestis tegelikult intressid ju tõusevad, eks. Et kui me võrdleme Soomega näiteks, siis Soomes eluaseme laenu keskmine intress on 0,8, Eestis 2,5, eks. Et see on nagu absurd, et noh, kui me tahamegi nüüd saada arenenud riigiks või ütleme selle Frontier Marketist välja või oma ettevõtluskliima paremaks, siis me peaksime ikkagi pangandusturul konkurentsi tõstma, et need madalad intressid jõuaksid ka Eesti ettevõtjani. Me peame oma seadusandust tegema selgemaks ja tugevamaks, et välisfondid julgeksid Eestisse investeerida. Ja sina ujud siin jälle mõnes mõttes vastu voolu. Sa ütled, et tegelikult need pangad, Rootsi ja Taani pangad, peaksid Eestis tagasi olema töötama. Jah, ei, ma olen, kuna ma olen tööandjate keskliidus ka eesseisus liige ja seal me Jüri Kaoga kunagi asju arutasime. Jüri Kao ütles, et tegelikult oli see kuritegu, et Danske Bank löödi Eestist välja või Danske Panga litsents võeti ära. Et oli, see oli karistus. See oli viljaal, see oli karistus. Tegelikult oleks pead vastu pidi tegema, kutsuma Danske Panka juhtkonna siia ja ütleme, et vaadake, et olete Eesti imitsele nii palju liiga teinud ja nüüd te teete siia korraliku panga ja annate, noh, ma ei tea, 5 miljardit või 10 miljardit toote raenu juurde või ütleme, et kui keegi teeb mingisuguse probleemi tekitab, siis peaks see juhtkond siia toodama ja ütleme, et te peate oma tegevust Eestis hoopis laiendama, et Eesti ettevõtted sellest võidaksid, mitte et meil see konkurents vähene. No me tahame nüüd ju Ameerika kaudu Louis Freeh, endise FBI direktori abil saada kompensatsiooni selle meie maine rikkumise. Jah, need on ainult trahvid, aga tegelikult noh, meil on ikkagi vaja seda konkurentsisituatsiooni muuta, et varem oli Eestis oluliselt rohkem pankasid, kes andsid ettevõtjatele laenu, nüüd on jäänud see
kuidas see turg väga ahtakeseks ja noh, seda on ju näha nendest intressidest, et kui näiteks Euroopa Liidu abiprogramme vaadata, Euroopa Liidu raamistik tuli välja, tähendab riigiabi raamistik tuli välja märtsikuus, kus nad ütlesid, et avalik sektor riik võib anda laenu seal, et kuni ühe aastane laen 0,5%, kuni kolme aastane laen 1%, kuni kuue aastane laen 2%, siis eile näiteks saabus mu e-mail või postkasti saabus e-mail, kus üks ettevõtja saates KredExi pakkumise, kus näitas, et näed, et ta pakutas talle laenu 4%-ga pluss veel teenustasud ka juurde ja kõik käendus, isiklikud käendused ja tagatised ja tegelikult 100% garanteeritud laen ja 4%-ga, eks. Aga kus juures Euroopa Liit, Brüssel ja Frankfurt kõik pakuvad, et võiks tulla 1%-ga neasi. Et see ei ole nagu abi, et selles suhtes meie nagu noh, ettevõtteid tuleks nagu ka toetada ja abistada, nii nagu Saksamaa teeb, nii nagu Prantsusmaa teeb, et nende nagu eesmärk on, et kui nad kriisist välja tulevad, siis nad on tugevamad kui enne kriisi. Kas teie tunnete, et teid toetab riik? Tallingi suhtes me tunnetame, jah, et Tallingi suhtes küll. Tallink sai 100 miljonit laenu 2%-lise intressiga, et selles suhtes me tunnetame seda küll. Ja noh, eriti hea oli töötukassa meede, mis oli turismisektoris ja mis töötas esimesed 3 kuud, et see oli nagu väga, väga positiivne. Aga noh, jälle noh, võrdleme siin Saksamaaga, siis Saksamaa töötukassa meedet pikendas kuni aastani 2021 lõpuni. Ja Saksamaa on rikas riik. Jah, aga eks nad 21% SKP-st nad panevad ettevõtluse toetuseks, eks. Meil on see vist mingi 7% või 8% ja ma ei tea täpselt ka, kas ta on kohale jõudnud, eks. Aitäh, Ain, selle huvitava õhtuse kiire majandus ülevaate eest. Tore oli kohtuda siin stuudios ja palju edu. Aitäh. Ja me jätkame saadet mõne hetke pärast töö teemal. Räägime sellest, kas tööl käimine 9-5, nagu seni on, hakkab kaduma. Inimesed hakkavad töötama rohkem kodust, ei olegi bürooruume vaja. Mis saab olema tulevikus töö, raha teenimis võimalus? Sellest hetke pärast. Tallinna kodanikud jätkub teie teleeetris ja mul on stuudios väga toredad külalised. Alutan siit tutvustamist Ketlin Kasak, värbamisekspert. Tere õhtust. Kalle Palling, ettevõtja, tere õhtust. Tervist. Ja Peep Peterson, ametiühingute juht, tere õhtust. Tere õhtust. Enne kui hakkame rääkima tööst ja selle muutuvast sisust ja vormist, vaatame ära meie toimetaja Revo Raudjärve lõiguda käis Elisas, mis tunnistati sel aastal Eesti unistuste tööandjaks. Vaatame, kuidas töö nüüd praegusel ajastul seal on korraldatud ja ümber korraldatud. Kas Elisa on kuidagi kaasa aidanud, et inimestel oleks kodus hea töötada kodukontoris? No kõigepealt me lubasime inimestel koju kaasa võtta kõik oma töövahendid ja ka kaasa arvatud mööblit, nii et osad viisid ka oma päris need reguleeritavad töölauad ja toolid lause koju ära. Ja loomulikult me oleme teinud täiendavaid juhendamisi inimestele, et kuidas siis oma tervist hoida, meelde tuletanud sirutuspause, teinud erinevaid kogemuste jagamisi ka omavahel, et kuidas siis seda kodukorda hästi hoida ka tööd tehes. Kuidas üldse töötajad sellises raskes olukorras motiveerida, kes tegelikult on kodukontoris kogu aeg, ta tööle ei tulegi? No eks kedagi teist motiveerida on väga raske, et mida me omalt poolt saamegi teha, et me saame natukene tasandada seda üldist fooni, mis kusagilt väljast tuleb ja ikkagi oma inimesi hoida kogu aeg info väljas, hoida neid kursis sellega, mis toimub ka meie enda ettevõttes ja korraldada ka erinevaid tiimiüritisi siis eelkõige ka virtuaalselt. Väga paljud on jäänud toimima, kas siis ühised kohviommikud või mis iganes tehakse, aga ka ilusad ilmad õnneks on võimaldanud inimestel vabasõhus aegajalt kokku saada. Et inimene on ikkagi sotsiaalne olevus ja me tahame suhelda oma vahel. Ameerika Ühendriikides kuuldavasti miljonid ja miljonid inimesed on jäänud kodukontorisse ja plaanivadki sinna jääda, sellepärast et ei olegi võib-olla vaja alati ruumi rentida ja võib-olla ongi see uus normaalsus, et me väga paljud inimesed suunamegi kodukontoritesse ja nad jäävadki sinna ka edaspidi. Teate, mina sellistesse absoluutsetesse äärmustesse ikkagi ei usu. Et tegelikult ma arvan, et tulevikus meil jäävad töötama hajusad meeskonnad ja hajusad tiimid,
juhid , et mingid võimalused ikkagi koostöö tegemiseks ja kokkusaamiseks peavad jääma , et võib-olla seda olukorda võimendab ka see , et need inimesed näiteks , kes varem ei ole saanud kodus tööd teha , saavad seda teha ja nüüd on selline kirglik kodukontori armumisperiood praegu , et ühel hetkel tekib see rutiin ja siis juba inimesed hakkavad otsima oma rütmi ja vaatama , et kuidas saaks jälle koostööpindadele kokku tulla . Kuidas ülemusel on selles olukorras nii-öelda oma tiimi juhtida , tiimliider olla , kus tegelikult tiimiga kokku igapäevaselt ei puutu , vaid kuskilt ainult läbi online'i saab neid tööülesandeid jagada ? No olukord on oluliselt keerulisem , sest ikkagi , kui me oleme ühes ruumis koos ja liigume , me juba näeme inimesi , me suudame välja lugeda kehakeelest , olukorrast kõik juba aru saada , kas õhk on rahulik või on seal väike elekter särisemas . et kaugelt tööd tehes on kindlasti juhtide koormus selle võrra suurem , et tuleb oma inimestele rohkem aega pühendada , ikkagi ka uurida neilt , et kuidas läheb ja vajadusel aidata ja toetada . Praegune globaalne koroonakriis on tõepoolest muutnud seda , kuidas tööl käiakse . aga Kalle Palling , sina , kui sa olid veel Riigikogu saadik 2017. aastal , juba rääkisid sellest , et üheks suuremaks Euroopa väljakutseks on kujunemas töö tulevik . see oli siis 3 aastat tagasi . mida sa täpselt mõtlesid , kas kujutasid ettegi seda olukorda , et inimesed hakkavad töötama kodust , et ei ole enam selliseid büroosid , office eid , kontoreid , kuhu tuleb iga päev laekuda ja siis kella 9-st 5-ni tööd teha , või mida sa mõtlesid , kui sa ütlesid , et töö sisu on muutumas ? No sa palju nimetasid ära ja palju siin eelnevas lõigus oli ka tegelikult , et ma arvan , et see sisu kindlasti on ka muutumas , et ega tehnoloogia mängib siin ja tehnoloogia areng mängib siin nagu päris kõvasti rolli . see loob juurde võimalusi siis erinevateks töövormideks , aga ühtlasi noh , me ju näeme tegelikult ka seda ja ma 2017. aastal ilmselt mõtlesin just seda osa sellest väljakutsest , et seda nii-öelda uut võib-olla tahetakse panna tihti sellesse vanasse raami ja vot see nagu see vist päris hästi sinna ei sobi . aga samas nii-öelda teistpidi ei saa ka võib-olla neid protsesse väga kiirustada , et kui sul ikkagi aastakümnete jooksul on mingisugused süsteemid , mingisugused nii-öelda raamistikud välja arenenud , siis oodata , et see nüüd nii-öelda mõne kuu või mõne aastaga muutub , et see kindlasti ei ole reaalsus , et see , ma arvan , ongi see , mida ma selle nagu suure väljakutse all just nagu kõige rohkem mõtlesin . no sa rääkisid sellest , et tööstusrevolutsioonist alates on toimunud see , et inimesed käivad tööl niimoodi igapäevaselt tööl . sellest on väga palju aega mööda läinud ja nüüd on toimunud inforevolutsioon , tehnoloogiarevolutsioon , et ongi aeg , et maailmas toimuks mingisugune täiesti suur paradigma nihe . absoluutselt , aga noh , kui sa sedasama tööstusrevolutsiooni siin välja tood , siis tegelikult see reeglistik , mille alusel me oleme harjunud töötama , ongi ju sellest ajast sisuliselt muutumata . võib-olla on muutunud nii-öelda , ma ei tea , kontorid teistsugusemaks , eks ju , selle suure nii-öelda tööstuse asemel on tekkinud võib-olla arvutid , aga see , et 8-st 5-ni käiakse tööl , seal vahel on lõunapaus ja tööandja hoolitseb siis mingite teatud hüvede eest , mis on nii-öelda välja kujunenud ühiskonna standardid , et see on see , kus me oleme harjunud elama , et aga noh , nüüd pigem ongi , ma arvan , et ka sellesama töötaja enda siis nõudmised ja vaade sellele , milline see töökeskkond peaks olema , hoopis teistsugune ja selle järgi tehakse endale valikuid ja noh , see on see , kus siis nii-öelda tööandjad peavad adapteeruma , et ega igaüks sulle enam tööle ei tule või sul õigemini ei olegi võimalik igat töötajat enam võtta , sest ta ei taha tulla sinu juurde , sellepärast et sa ei ole tema jaoks nagu piisavalt atraktiivne ja palk ei ole siin kaugeltki mitte nii-öelda esikolmikus see , mille järgi otsustatakse . Ketlin , kas sina värbamiseksperdina võid öelda , et ikkagi otsitakse häid töötajaid või praegu on turul taas olukord , kus lihtsalt töökohti on rohkem ja koondatakse ja nii edasi , et tööd ongi raske leida ? ja selles suhtes , et juhtidel on kindlasti väljakutse on endine , et meil võib olla väga palju neid inimesi , kes on koondatud ja kes on hetkel nagu töötud . aga tegelikult väga paljud ettevõtted ja ametikohad ongi väga spetsiifilised , et sa ei saa nii kergelt sealt neid ühtesid töötajaid panna nii-öelda teise kohta , kui puuduvad oskused . aga tööandjad vajavad ju endiselt väga häid spetsialiste . et see olukord ka , ma tegelikult Kallega olen väga nõus , et kindlasti palk on oluline , aga ta ei ole üldse mitte see kõige olulisem . inimesed otsivad paindlikkust , nad tahavad seda , et neil oleks võimalus , ma ei tea , päevasel ajal mingisuguseid asju teha , nad pigem siis teevad kas õhtul tööd ja mida mina nagu värbamise poole pealt näen , kuna ma olen tihtipeale just tõlgiks kahe osapoole vahel ,
on see , et on juhte , kes on nagu olnud juba varasemalt nõus selle uue maailmaga kaasa tulema ja nüüd on need teised juhid , kes on sunnitud selle uue maailmaga kaasa tulema ja mida ma sel ajal silmas pean , on see , et tuleb vaadata neid töökohti ja neid ameteid nagu teise nurga alt . Et tegelikult on meil , kui paljud juhid on öelnud , see ei ole võimalik , et meil tegelikult seda tööd saab teha kodust , see ei ole võimalik . aga kui see koroonapauk ära tuli , siis ma ju nägin ise oma silmaga , kus sajad töötajad läksid oma , kellel ei olnud läpakaid , olid ka suured arvutid nii-öelda ja läksidki nendega koju ja pidid endale kontori tegema ja seda paanikat oli päris palju , aga nüüd nad on juba , mina näen , väga paljud on juba ka sellega harjunud . aga kas sa arvadki , et paljud inimesed ei tulegi enam kodudest tagasi büroodesse nagu siin ? Ma olen täitsa kindel selles , et ei tulda , et kindlasti ma arvan , tehakse mingisuguseid üritusi koos , kas väiksemal määral , eks ole , et noh , oleneb ju , kuidas meil siin seadused ja mis olukord meil on . Aga kindlasti , kuna inimene on ju sotsiaalne olend , ta tahab , aga tegelikult harjutakse ikkagi sellega ära ka , et virtuaalsel teel saab väga hästi ka . ja firmadele meeletu kokkuhoid , ei pea ju üürima ruume . absoluutselt , absoluutselt . sellised ja väga palju uusi nii-öelda töötajad , kes tulevad , nad on isegi valmis nagu oma arvuti , oma telefoni ja kõikide nagu oma inventariga tulema , et selles suhtes see on ka mingis mõttes tööandjatele vastutulek , et igal juhul  ma olen täitsa kindel , et see väga palju ka nii jääb . Peep Peterson , teie kui ametiühingute juht , kes vaatab siis töötaja poole pealt , kas selline kodus töötamine , trendid tööturul ei tähenda , et inimesed hakkavadki töötama 24/7 , et nad kogu aeg ongi tööl , et tööandja ootabki seda , et noh , vahepeal lõuna ajal võtate jah väikese pausi , aga 9 vastate veel telefonile ja siis teete ka tööd . Minu viimane reis enne koroonakriisi väljakuulutamist oli Brüsselisse , kus me kirjutasime alla tööandjate , Euroopa organisatsioonid , Business Europe ja teised , siis digitaliseerimise kokkulepe , mis tegelikult täpselt neid samu probleeme nagu käsitles ja siis tuli kriis peale ja kõik paljud probleemid tegelikult said reaalsuseks . väga tähtis asi on see , eks ju , et inimestel tegelikult on need töövahendid . me oleme näinud seda , et kaugtöö juba ammu on võimalik , aga jätkuvalt on kusagil need kastid nurgas , millega inimene ei saa liikuda . tegelikult on igas töö nagu lõigus või töövaldkonnas on mingisugused asjad , mida inimene võiks teha kodus , kui see on nagu läbi mõeldud ja pakutud . aga seni on ikkagi seda kodutööd vaadatud nagu sellist alternatiivi , kus noh , võib-olla natuke tehakse tööd ka , aga see ei ole nagu see päris . Nii ja naa , et ma tean küll , eks ju , kus on päriselt tehtud tööd , noh , täna tehakse seda suuremas mahus , tõenäoliselt hakatakse tegema seda suuremas mahus , aga see on see kontoritöö . aga ma väidan ka seda , et näiteks arstid saavad teha mingi tüki kodus , õpetajad on seda kogu aeg teinud midagi kodus ja tegelikult on võimalik läbi mõelda , et kas on ka teistel ametitel midagi , näiteks ma ei tea , tööstuses inimene õpib näiteks ühe päeva või tutvub mingist uute materjalidega , valmistub muudatusteks , et selliseid asju tegelikult tuleb juurde , aga mis on kindlasti ka probleem , on see , et see kodune läbipõlemisrisk , mis tuli ka jutuks ja siin tegelikult see nii-öelda puhtad väited , et nüüd laseme kõik kontorid , ma ei tea , milleks ehitada ümber , et inimesed enam kokku ei tule , ei , tegelikult on inimestel vaja aeg-ajalt kontakti , kui on väga kriitiline olukord , siis on lihtsam tõepoolest , nagu ka oli juttu , juhtida , eks ju , selles olukorras , kus info liigub silpide kaupa , eks ju , ja väga kiiresti , et noh , uudistoimetused jätkuvalt istuvad koos , sellepärast et sellel on nagu mingi sügav mõte . nii et noh , väita , et üks asi kindlasti hakkab nii juhtuma , ei ole õige , et ilmselt tuleb mingisugune miks , aga me oleme saanud kogemuse . me oleme näinud ka seda , et õpetajad saavad ka kodus töötada , aga me teame , et see ei ole kõige parem lahendus , aga me teame , et nad tulevikus mõne päeva nädalas ilmselt teevad kodust . Kalle , siin eelnevalt oli juttu ka sellest , et osad nagu büroos või kontoris töötamise vormid on juba ka aegumas , näiteks avatud kontoriruum , mis meil Eestis on veel väga populaarne , ei ole enam näiteks Ühendriikides populaarne , kuna leitakse , et seda müra inimeste ümber on nii palju , et pigem siiski taas minna tagasi selle vana vormi juurde , et ollakse eraldi oma büroos . no eks see kodu ongi ju omaette ühtepidi avatud kontor ja teistpidi selline eraldatuse vorm , aga ma arvan , et Peep ütles tegelikult hästi , et selliseid absoluutseid asju täna ongi nagu raske ette kujutada . ma arvan , et see nagu kriis on meile kõigile selles mõttes uus ja me alles nagu kohaldume . aga päeva lõpuks ilmselt tekivadki sellised hübriidvariandid , et kui me kujutame seda hübriidautot ette , eks ju , siis sa tead , et mingil hetkel tuleb see elektrimootor sinna nagu bensumootorile taha . millal ta täpselt tuleb , sa ei tea , aga sa tead , et ta on olemas ja tegelikult ta teeb sul nagu kogu seda süsteemi oluliselt efektiivsemaks , et ilmselt on see nagu selle töövormi puhul täpselt seesama , et
et meil on olemas see kogemus, see teadmine ja ma arvan, et üks väga oluline lüli siin selle töö kõrvalt ei saa kõrvale jätta seda ja seda kahest aspektist ka haridussüsteemi, et tegelikult kui sa ikkagi sinna nagu kodukontorisse pead minema, et milline mingi kriisi tagajärjel siis näiteks eks ju, või tulemuse nagu meil praegu oli, et kas see haridussüsteem siis ka nagu on kohe valmis sellesse hübriid moodi minema ja teiselt poolt need töötajad, et kas selline nii-öelda traditsiooniline haridussüsteem nagu kõrghariduse näol näiteks selle nii-öelda mingi oskuse omandamise jaoks on ka tänasesse süsteemi sobiv, kus tegelikult sul võib-olla iga 3 aasta tagant on vaja õppida mingi täiendav oskus on ju, et tegelikult peakski selline haridus kui elustiil olema tulevikus see, mis on selliseks ühiskonna normiks, et võib-olla ei peagi 5 aastat seda oma nii-öelda magistrikraadi seal koolis tegema ja siis mõtled, et nüüd ongi kõik, eks ju. Et kujutage ette situatsiooni, head vaatajad, et te istute, vaatate seda õhtus saadet, te ei peagi mõtlema, et hommikul kell 9 peate tööle minema, teie kohustus, et te teate, mis te peate homse päeva jooksul ära tegema, aga seda kõik te saate teha kodust. Et kõik see muutubki, et hommikul ei olegi enam neid tipptunde Tallinnas võib-olla varsti, kus rutatakse tööle, sest et kõik see on kuidagi hajunud see töö tegemine. Aga see ongi hästi oluline, aga ma arvan, sellest töökollektiivis sellist seda nagu selgitada, et kõik me töötamegi erinevatel aegadel, kui õhtul kell 9 tuleb sinu mailboksi kiri, eks ju, pealkirjaga homseks, eks ju, või homme, et see ei tähenda seda, et ma nüüd, kui ma seda kirja juhuslikult ka näen oma sotsiaalmeedia, siis vaatamise kõrvalt, et nüüd ma hakkan seda kohe tegema, et pigem see ongi see nagu see mentaalse tervise pool, mida Peep mainis, on väga-väga oluline, sellest ka Euroopas, ma arvan, et täna selle kriisi järgselt kõige rohkem räägitakse, et vältida seda läbipõlemist, et Eestis on juba ettevõtteid näiteks, kes kasutavad seda sama tööandja poolt võimaldatavad siis, ma ei tea, sporditoetust või mis oli, eks ju, kui sa saad ka tervisekindlustust osta selle eest, et aga kasutavadki konkreetselt, et seda raha sa saadki oma nii-öelda vaimse tervise eest hoolitsemiseks siis kasutada ja pigem nagu soovitavad seda, et ma arvan, et see on nagu hästi oluline, et inimesed just ei põleks läbi, et oi, ülemus saatis mulle kirja või juht saatis mulle kirja, et ma hakkan seda kohe tegema, et fain, sa teadki, et järgmise 24 tunni jooksul ma teen selle ära, ise valin selle hetke, lapsed saadan kooli või juhendan neid ära, eks ju. Aga Keitlin, sina oled oma raamatus kirjutanud väga hästi, et iga töötaja värbamine muutub nüüd raskemaks, sest igas töötajast midagi loeb ja kui ei ole neid töötajad võimalik pidevalt jälgida, siis see töölevõtu otsus on veelgi suuremaks muutumas. Absoluutselt. Mainist ka mainisin ja mingisugune tasakaal selles suhtes peab igal juhul olema, aga juhtide jaoks on tõesti väga suur väljakutse. See inimeste mentaalne pool, sest nad on vastutavad selle eest. Ja mis on muutumas, on see, et juhtide elu läheb paraku raskemaks, kuna täna ei ole enam see olukord, et inimesed sulle tegelikult ju kõik tulevad ise ukse taha. Ei ole niimoodi, et see on võimalik, et sa selle saavutad, et nad tuleks, aga juhid peavad ise ennast rohkem müüma, ennast arendama. Just selle koha pealt, et kuidas seda kommunikatsiooni siis hoida paigas ja kuidas inimestega suhelda, et kas sul on igapäevased koosolekud või mis pidi sul need asjad seal organiseeritud on, aga ka uue inimeste värbamine on väga keeruliseks läinud. Eks ta on ikka keeruline kogu aeg olnud, aga just selles osas praegu ka, et sul on nii palju asju korraga käsil. See, et sul on kaugtöö, sa pead ise nii-öelda arenema ja mõtlema, kuidas sa teed, et su olemas olev meeskond oleks ka rahul ja õnnelik. Sest hea värbamise või siis see saladus on see, et su olemas olev meeskond on kaasas, aga see kommunikatsioon, kuidas sa siis oma olemas olevat meeskonda ka motiveerid ja kuidas sa siis teed nii, kui sul kõige on seal kaugtöö, no kuidas see uus tuleb? Nendega siis suhtlema, et mul endal on päris palju sellist olukorda olnud, kus ütleb, et ma ei ole, kuidas me nüüd siis teeme seda koosolekut seal Teamsis või Zoomis, et ma ei ole ju need inimesed üldse näinud ja ma olen harjunud ikkagi ju nagu päriselt nägema. Aga äkki tunnevad inimesed siis mingisugust liitlust, kui nad liituvad ametiühingutega, sest ka hajutööd tehes, seda siis hajusalt tööd tehes võivad ju olla mingisugused töötajate organisatsioonid ja Peep Peterson, te kutsusite lausa korona eriolukorra keskel üles inimesi ametiühingutesse astuma. Kutsusime tõesti, tõsi on see, et tööta kodus või tööta mujal, et mingid huvid on, et me ei saa täna öelda niimoodi, et kõikidel töötajatel on ühesugust huvid, pigem on meil niimoodi, et meil on huvid on spetsiifilised, et on IT-töötajatel teatud
mured, mis tahaksid lahendamist, on teistel töötajal teistsugused. Et see on ka see asi, mida me oleme öönud, et näiteks see sama üks ja ühesugune tööõigus, et sa teed sokki ja kood siis nagu sama seaduse järgi, et see tegelikult täna enam ei ole okei. Okay. Et tõenäoliselt sa võid ühes kohas lubada natuke ühtemoodi ja teises kohas teistmoodi, et siin peab olema seda vabadust, aga samal ajal ei ole see nii, et tulevad tööandjad ütlevad, et aga me tegime töötajatele aga vastu tulles enda arvates meile väga kasuliku oma spetsiifik case peab olema läbirääkimisprotsess. Et siin on nagu see moment ka, et seda erisusi tuleb nagu aksepteerida, me peame neid võimaldama, aga need peavad olema ka päriselt läbi räägitud, sest isegi väga moodsates valdkondades me täna ei taju, et alati see vestlus tegelikult nagu toimub või on läbi mõeldud. Kui Kalle just alustas sellest, et tööstusrevolutsioonist alates ei ole midagi töös muutunud, töötegemises muutunud, siis need ametiühingud ju kuuluvadki sellesse tööstusrevolutsiooni järgsesse ajastusse. Tundub, et äkki ametiühingute aeg saab ka läbi, lihtsalt ei ole vaja mingit töölisliite enam. Huvitav on see, et maailm on kõige kiiremini kasvu ametiühing on kontritöötajate ametiühing Rootsis, mis on võtnud just selle seisukoha, et me ei aja mingi klassivõitlus asja, vaid meil on tegelikult igal ühel mingisugused küsimusi, on see mingisugune kodutööga nüüd, eks ju, tõusetunud küsimus, kus võib-olla üks ei julge või ei saa päriselt seda vestlust pidada, viia see asi see insertehnilisele mõistlikule dialoogile, kuidas asju paremini teha ja just täna lõpetasin ühe asja lugemise, et dialoog on see, mis toodab tegelikult ka seda efektiivsust, rahuloolu ja kõike muud asja. Küsimus on see, et kas on siis tööandja juhib seda või siis on päriselt nagu mõlemad pooled on vabad organiseeritud seda asja tegema. Et pigem on, ma ütlen, et ametiühingud on muutunud koos tööga ja muutuvad tulevikus ja muidu nad ei ellu. Aitäh selle toreda vestluse eest, põneva vestluse eest. Töö on tõesti muutumas ja huvitav, et siin tuli välja väga tugevalt teema töötajate vaimne tervis. Et sellele peame me kõik tähelepanu pöörama, et me ei satuks nendesse läbipõlemisolukordadesse. Aitäh teile stuudisse tulemast, aga meie saade jätkub veel ja teate tõepoolest, Tallinna on kerkinud natsi linn. Mis see on? Sellest räägime kohe, kui olete vaadanud ära need reklaamid. Õhtune Tallinna kodanikud otse-eetris siit TV3 stuudiost ja teie teleekraanidel. Mõni päev toob lausa pööraseid uudiseid, nagu täna. Lugesin just, et arheoloogid on tuvastanud, et siin Tallinnas elasid inimesed juba 3000 aastat enne Kristust. Nii et inimasustus on siin olnud üle 5000 aasta. Nii et täiesti vapustav fakt 5020 aastat Tallinnas kodanike. Nüüd korona ajal, kui palju meedikutest räägime, tuli veel üks väga huvitav fakt mulle täna lugemislauale, nimelt Ida-Tallinna keskhaigla, mida paljud meist tunnevad ikka vanast harjumusest ja vanast ajast keskhaiglana, saab sel aastal just nüüd oktoobris 235 aastaseks. See on Eesti Vabariigi kõige vanem meditsiinilinnak üldse siin Tallinnas ja tegelikult on haigla lugu veelgi pikem. Juba 1715. aastal alustati seal sõjaväelaste ravi ning haigla ise end siiski 300 aastaseks ei pea, lugedes oma alguspunktis aastat 1785, mil seal hakati vastu võtma ka tsiviile elanike ruumikas puumajas 12 haigla voodiga siis. Just seda aastat võibki pidada siis tänase keskhaigla algust tähistavaks verstapostiks. Väga väärikas siin Tallinnas. Järgmisel nädalal avatakse Kristiine keskuses ka näitus haigla ajalost. Meie järgmine saate teema viib ka ajalukku 30. aastatesse Berliini. Mälestusmärke natsidele küll enam ei püstitata, aga Tallinna on kerkinud sõna otseses mõttes täiesti ehtne natsilinn Salme kultuurikeskuse lavale. Vaadake! Ja kas te olete minu põja toimikud üles leidnud?
need tekid. See on väga kena uus sisustuselement meie kongis. Sulle, Hans, on ikka väga lihtne hea meelt valmistada. Mind ajab need tekid igatahes üle keha süvenema. Mulle ikkagi meeldivad. Kui nad mind peksavad, siis ma proovin nende tekkide peale mõelda, mis nad meile andnud on. Stuudios on nüüd Raivo Põldmaa, Linnateatri direktor ja Diana Leesalu. Selle lavastuse siis lavastaja, mis esietendub 24. oktoobril. Ja me oleme väga õnnelikud, et meie kaamera sai eksklusiivselt esimese võimaluse esimese vaatuse lavaproovi jälgida. Aga Diana, miks see lavastus praegusel ajahetkedel 30. aastate Saksamaast natsidest selles, kus valmistuti suureks sõjaks? Seal on päris mitu põhjust selleks. Esiteks, lisaks sellele, et see räägib natsidest, räägib ta veel ühest väga erakordsest inimesest, kes on ajaloos meie seas elanud. See oli üks noor advokaat Saksa juudi sega perekonnast, kelle nimi oli Hans Litten. Ja kes sai toll ajal hakkama ühe väga-väga erakordse teoga, ehk siis sel ajal, kui ta oli ise 27 aastane alles 31. aastal, kutsus ta Adolf Hitleri enda kohtusse tunnistajapinki ja päris temalt aru tema järgijate pruunsärkide vägivallatsemise kohta. Ja tänu sellele, et ta seda tegi, loomulikult 2 aastat hiljem, kui Hitler sai võimule, lõppes see Hans Litteni jaoks väga kurvalt, ehk tema oli üks esimestest, kes arreteeriti Hitleri poolt ja teda on ajaloos nimetatud Hitleri isiklikuks vangiks. Aga miks me peame praegusel aja hetkel seda Hitleri saagat meenutama? Selleks on mitu põhjust. Ühena võib võtta seda, et sel aastal möödus 75 aastat Auschwitzi vabastamisest. Et see oli üks põhjus võib-olla, et miks see näite mäng mulle silma jäi. Et ehk on see aasta see, mil nende kurbade sündmuste üle natuke rohkem mõtiskleda. Ja populismi tõus maailmas. Seda ka, aga minu arust erakordsete inimeste erakordseid lugusid, olgu nad ühes või teises ajaloolises kontekstis, võib jutustada, kuulata ja vaadata igal aja hetkel. Aga ma kuulesin seda proovi esmaspäeval ja no ikkagi väga kulates näiteks seal Gestapo ofitseride sõnakasutust ja no ikkagi on midagi sellises populistlikus poliitikas, mis oli tollal samasugune nagu on nüüdki, et räägitakse, et me kaitseme tegelikult teid, see kõik, et me siin kedagi tapame, see on ju teiste kodanike hüveks ja hüvanguks. Ja kui ma ise seda teksti, näitemängu teksti esimest korda lugesin, siis ma olin päris hämmeldunud sellest, kuidas ma leidsin seal mingites dialoogis tekste või lauseid, mida teadlikult on ka praegu keegi meie ühiskonnas kasutab. Hirmutab. Et see tekitas natukene kõheda olukorra küll. Ja inimesed, olge valvsad, Julius Fučik. Jah. Kõlas mul peas, kui ma seda proovi vaatasin, aga Raivo Põldmaa, teie teatri jaoks tähendab see lavastus olulist verstaposti. Te olete tagasi seal, kus kunagi noorsoteatrina teie teater veel päris sageli mängis Salme kultuurikeskuses. Jah, nii on nüüd juhtunud, et meil on tõesti suured muutused ees, et me plaanime siis nüüd kolmas kord hakata seal 900 kvartalit korrigeerima, renoveerima ja siis seda teatrimaja, mida siin aastate jooksul on unistatud ja mitu korda projekteeritud, nüüd ikkagi lõpuks siis ka ehitama hakata. See on siis Vanalinnas? See on Vanalinnas. Kogu see protsess on olnud pikk, hästi pikk. 2008 läks meil lörri see asi, nii et vahepeal oleme hoogu üles võtnud ja nüüd proovime siis jälle kolmandat korda. Ja nüüd on täiesti reaalne lootus, et see maja tuleb Vanalinna? No nii on meile nüüd lubatud. Me oleme kõiki kabinette, mida külastada saab, oleme ära külastanud, oleme kokkulepet saanud ja võib-olla siis kõik see keskkond ja mis praegu valitseb, töötab ka kuidagi meie kasuks veel, nii et me tõesti väga loodame, et me see kord ikkagi teeme selle asja ära. Ja aga Salme on meil siis ajutine kodu, nii et tõesti. Kauaks ajutine kodu siis jääb? No
paar aastat, ma arvan, paar hooaega. Nii et... See tähendab, et Linnateatrisse saab nüüd paremini pileteid, Salme saal on lihtsalt suurem. Ja saalid on natuke suuremad, samas võibolla etenduste arv natuke langeb, sest meil on ikkagi saale jääb vähemaks. Aga ma arvan, et huvilised, kes ikkagi teatrisse tahavad tulla, ja ma kasutan siin võimalust inimestele rahustaks teid, et ärge kartke teatris käia, et inimesed käige ikkagi teatris, et see on väga oluline. Ka kõige karmidel aegadel teatrid ja kontserttegevus ikka on toimunud, nii et see on teatrirahvale väga tähtis ja käige ikka teatris. Nii et tõesti, me oleme teinud väga palju ettevalmistusi, me oleme ehitanud endale ajutised mängukohad, lisaks Salme 12 kultuurikeskusele me mängime veel Hobuveskis ja mõned kohad on veel võibolla, kus meil lavastused välja tulevad. Nii et me oleme hästi valmistunud, loodame, et võtame oma töökultuuri ja publiku huvi ja etenduste kvaliteedi kõik kaasa sinna Salme. Ja... No rääkides tööst just eelmise vestlusega tuues paralleeli, näitlejad ei saa kodus tööta ja kuigi korona ajalu tehti väga palju etendusi ka kodus üle maailma, Zoomi kaudu, interneti kaudu, aga see ei ole ikkagi see teater. No jah, me just Jaanaga enne mõtlesime, et kuidas see üleminek nagu eelmises teemas siia meie teemale nüüd siis tuleb, et me oleme tõesti see teine pool täpselt, kus siis see ühes ruumis viibimine ja kontakt on ikkagi väga oluline, nii et osa ühiskonnast paraku peab toimima ikkagi endist viisi edasi. Ma kasutan korra veel võimalust, et ma tõesti tahaks tänada ka neid kõiki neid abilisi, kes on aidanud meil seda teed käia. Siin Tallinna linn on väga meie taga olnud ja ma tänaks Salme kultuurikeskuse rahvast ja tänaks ka Põhja-Tallinna linnavalitsuse rahvast, kes on tõesti väga toetanud, et me sinna Salme saaksime hästi minna, sest see on suur muutus teatrile nii töötajatele kui ka publikule ja loodetavasti kõik laabub ilusasti. Nii et ma loodan, et te leiate meid sealt Kalamajast üles. See maja on muutunud natukene nagu... Mitte nii kõle ei ole ta enam seal. Ta no, üks kolmandiks sellest kultuurikeskusest on saanud värske remondi. Remontida tuleb seda maja kindlasti veel edasi, aga see, mis praegu ära tehti linna poolt, on tõesti piisav, et linnateater saab seal ilusasti alustada ja see suursaal on muutnud ilmet, Diana on väga võimsa lavakujundusega sinna lavale pannud, nii et no, tulge ja vaadake. Just nägime seda. Ja. Aga Diana, ma vaatasin, lugesin natuke sinu niimoodi loomingulise käigukohta ja avastasin, et sa oled tegelikult maavarade ekspert. Sa oled lõpetanud Maaülikooli maavarade alal. Loodusvarade kasutamine kaitse oli see eriala. Jah. Ja inimhing on nüüd see uus maavara, kus sa urgitsed. Su eelmine üks suuremaid lavastusi oli alkohoolikutes sõltuvustes. Nüüd ja. Siis selline inimhinge vaatamine läbi sellise natsi prisma, inimsuse prisma. Ja, aga... See tundub olevalt sinu selline fookus. Jah, ja see vähemalt minul ongi loomingus kõige põnevam asi inimene, inimese uurimine, miks ta selline on ja milline ta veel olla võiks. Et jah, mulle see on see, mis mulle pakub huvi ja lisaks ka nende erakord, nagu ma oma juttu alustasin, erakordsete inimeste lugude jutustamine on minu jaoks väga põnev, sest mulle tundub, et nende lugude põhjal mina ise ja ma loodan ka mõned inimesed saavad nagu mingisugused kas tööriistad või mingisuguse taustsüsteemi, millega mingeid enda elu hetki mõtestada, mille läbi, et võibolla sellepärast on see mulle põnev. Ja näitlejad, kellega sa koos tööd teed, see ansambel on tõesti vapustavalt hea. Muidugi, jah, Linnateatris on väga vinged näitlejad ja mul on väga suur au, et mul on võimalik nendega tööd teha. Praegu on mul veel käsil erakordselt huvitav situatsioon, ehk siis minu lavastuses peaosa mängib Anu Lamp, kes on mu enda õpetaja. Nii et on päris selline kummaline situatsioon, et olla nüüd lavastaja ise enda õpetajale. Ja Priit Pius. Ja Priit Pius, kes on minu kursavend, jah. No, Linnateatris on kõik töötajad on suurepärased, meil on suurepärane kollektiiv, nii et... Kas sellel etendusele veel saab pileteid? On see juba lootusetult välja müüdud? Mõningad veel on seal. No, Linnateater müüb kuude kaupa, nii et meil on praegu oktoober on müüdud, aga november on saadaval. Ja teate, üks huvitav fakt selgus veel. Esietendus on 24. oktoobril. See on päev, mil moodustati ÜRO 75 aastat tagasi. Ja teie etendus räägib just sellest, mis viis selle maailma taas kaosesse ja mille järel hakati siis maailma kokku panema. Nii et väga sümboolsel päeval tuuakse see tükka Eesti vaatajani. Suur tänu, et tulite stuudiosse ja vaatame veel ühte lõiku teie meistriteost, mis sünnib praegu. Aitäh! Miks te teete seda?
meie Linnateatri uus varsti lavale jõudev, 24. oktoobril lavale jõudev tükk siis Natsi-Saksamaast. Väga, väga dramaatiline kogemus oli seda esimest proovi, kuhu meil siis eksklusiivselt lubati siseneda esmaspäeval vaadata. Aga veel üks oluline viide Tallinna linna asjadele. Homme selgub, homme, kas Tallinnas saab Euroopa roheline pealinn 2020 selle auhinnaga või auga kaasneb muidugi ka 350 000 eurone preemia, mida siis saab linna hüvanguks kasutada. Nii et homme vaatame siis uudiseid, kas Tallinn on Euroopa kõige rohelisem pealinn. Ja järgmisel nädalal võtame siin saates fookusesse uuesti raha. Hõlpsalt tulla võiva raha laenamise. Konkreetselt, kas laene saab ja võetakse praegusel kriisi ajal liiga kergesti? Kes aitaks meie ihasid ohjeldada, et meid lõhki ei laenaks? Ja mis saab ikkagi siis, kui kaotame korraga töö ja varem liiga optimistlikult oma lähitulevikuvaateid hinnates oleme liiga palju ja liiga kalleid laene võtnud? Kes meid siis aitaks? Sellest nädala pärast. Tänaseks, hea tööd!